Hola. Bydd y sesiwn yma yn canolbwyntio ar Sbaeneg TGAU ac yn cael ei rhedeg gan Madam Pritchard o Ysgol Gyfun Brodyr. Bydd y sesiwn yn para tua 45 munud lle bydd yr athro yn mynd trwy'r cynnwys perthnasol. Os oes gennych unrhyw gwestiwn, defnyddiwch yr adran holi ac ateb a byddwn yn ymdrechu i ateb eich cwestiwn ar ôl y sesiwn. Bydd y sesiwn yn cael ei recordio, gyda recordiad ar adnoddau perthnasol yn cael ei uwchlwytho ar wefan e-sgol yn yr adran Carlam Cymru. Diolch. Vamos a hablar del examen de escritura. So rydyn ni'n mynd i siarad am yr arholiad ysgrifenedig heno. El objetivo es cómo tener éxito en la pregunta de 100 palabras en el examen de escritura. So rydyn ni'n mynd i edrych heno at sut i fod yn llwyddiannus yn yr arholiad ysgrifenedig gyda'r cwestiwn o 100 gair yn Sbaeneg. CS, so beth ydy e, beth yw'r cwestiwn dwi'n siarad amdano? Wel, dyma'r nodau o'r CBAC wefan. So beth mae angen wneud i lwyddo yn yr arholiad ysgrifenedig Sbaeneg. So dyna rhestr o'r pethau maen nhw'n edrych am. A maen nhw yna yn Saesneg hefyd. Okay. A wedyn, dyma gwybodaeth am yr arholiad ysgrifenedig. So, bydd yr arholiad ysgrifenedig 1 awr a 15 munud am yr rhain sylfaenol, a wedyn 1 awr a hanner am yr rhain uwch. So, dych chi'n gallu darllen hwnna, ond beth dwi'n canolbwyntio ar heno yw yr un yma. So, yn yr rhain sylfaenol, mae'n y trydydd cwestiwn, darn ysgrifenedig estynedig, enghraifft e-bost, llythyr neu deunydd hyrwyddo gydag ychydig o gynnwys penodol, tua 100 gair, a wedyn, mae'n bron yr un peth am yr rhain uwch, ond mae'r cwestiwn cyntaf. Iawn? So dyna beth dwi'n mynd i siarad amdano heno. Now, dyma rhestr o'r themau, los temas, ni'n gorfod dysgu, ond am 2022, mae rhai ohonyn nhw ddim yn yr arholiad ysgrifenedig. So mae nhw yn technoleg a cyfryngau cymdeithasol, gwyliau a dathliadau, nodweddion leol o ranbarthol Ffrainc a gwledydd Ffrangeg a'i hiaith, materion cymdeithasol ac astudiaeth ôl 16. Okay, so mae popeth arall yn gallu fod yn yr arholiad ysgrifenedig. Los criterios de éxito, so mae ni prawf llwyddiant. So ni'n mynd i edrych nawr at y cynllun marcio i helpu chi fod yn llwyddiannus yn y cwestiwn yma. So i ddechrau, dwi'n gorfod dweud bod mae'n rili bwysig dych chi'n gweithio yn galed. Es necesario trabajar duro. Iawn. Dydy ddim yn syniad da i adolygu jyst cyn yr arholiad. Mae'n well i dechrau paratoi nawr, a wedyn, pryd mae'n amser yr arholiad, byddwch chi'n barod ac hyderus i wneud y tasgau. So, i fod yn llwyddiannus, obviously, mae'n rhaid i chi gweithio'n galed. Dydy ddim yn hawdd, a dydy ddim yn ffordd sych. Mae'n rhaid i chi gweithio'n galed, a bydd problemau, a bydd pethau dych chi'n ffeindio'n anodd, ond mae rhaid i chi parhau ac cofio bod mae popeth yn posib os dych chi'n gweithio'n galed. Right, so y grid asesu, yr un yma yw ysgrifennu cwestiwn 3 haen sylfaenol. Okay? So dyna sut i fod yn llwyddiannus am 10 allan o 10, dyna'r beth dych chi'n gorfod gwneud am cyfathrebu a chynnwys a gwybodaeth a chywirdeb ieithyddol.
A byddwch chi'n gweld bod mae'n bron yr un peth am cwestiwn 1 yn yr haen uwch. Okay? A dwi wedi rhoi fe yn Saesneg hefyd, os oes angen. So, paratener exito i lwyddo am cyfathrebu a chynnwys o colofn cyntaf, ymateb da iawn. So, ydych chi'n gorfod gwneud ymateb dda, ble ti'n gwneud popeth ti'n gorfod gwneud ac mae'r iaith yn dda. A'r ail bullet point yw caiff gwybodaeth perthnasol a'i chyflwyno i fodloni holl ofynion y dasg. So, ni'n siarad yma am y pwyntiau bwled. Iawn, so bydd 3 pwynt bwled, a bydd rhaid i chi ysgrifennu rhywbeth amdano nhw i gyd. So mae'n rili bwysig dych chi'n edrych at y pwyntiau bwled, a wedyn beth, yn fy marn i, beth sy'n dda i wneud yw wedyn ticio nhw pryd dych chi wedi gwneud nhw. A mae hwnna yn syniad da, jyst i helpu ti fod yn trefnus. Obviously, yn yr haen uwch, am yr ail cwestiwn, does dim rhaid i chi, maen nhw'n yna i helpu chi, ond am y cwestiwn yma, cwestiwn 100 gair, mae rhaid i chi defnyddio nhw. A wedyn, mae'r ffeithiau, syniadau a barn safbwyntiau fel sy'n briodol i'r dasg yn glir. So beth ydych chi'n ysgrifennu, bydd rhaid i fi fod yn glir. So, pryd ni'n darllen fe, ni'n deall beth ydych chi'n dweud. Wedyn, yr ail colofn, gwybodaeth a chywirdeb ieithyddol. So, defnyddir amrywiaeth dda o eirfa a strwythurau gramadegol gan gynnwys cynigion a strwythurau cymleth. A mae hwnna'n bwysig, dych chi ddim yn ailadrodd pethau, dych chi'n trio defnyddio amrywiaeth o eirfa, amrywiaeth o brawddegau, a hefyd tria defnyddio strwythurau cymleth os bosib. Hyd yn oed os ydych chi'n gwneud camgymeriadau, oherwydd mae'n dweud cynigion ar attempt to, os ydych chi'n gwneud camgymeriadau bach, mae hwnna'n okay. Wedyn, lefel dda iawn o gywirdeb gyda man wallau yn bennaf. Mae cywirdeb, obviously, yn really bwysig. So, mae rhaid i chi adolygu y berfau ac amserau ac yn y blaen. Mae cyfeiriadau at ddigwyddiadau yn y gorffennol, y presennol a'r dyfodol yn llwyddiannus ar y cyfan. So, unwaith eto, dych chi'n gorfod defnyddio amserau, y gorffennol, presennol, dyfodol, amodol ac yn y blaen, ond os ydych chi'n gwneud camgymeriadau bach, mae hwnna'n okay, ond mae rhaid i chi trio gwneud nhw, okay? Obviously, mae'n well i fod yn llwyddiannus, mae'n well i fod yn cywir. A wedyn, yr un olaf, mae'r arddull a'r cywair yn briodol gyda rhai man wallau, okay? So, obviously, os ydych chi'n defnyddio tŵ neu wstedd ac yn y blaen. So, para preparar i baratoi, mae rhaid i chi adolygu. So, beth ydych chi'n gallu adolygu? Wel, mae llawer o bethau. Dwi'n mynd i rhoi syniadau i chi, ond obviously mae llawer mwy i adolygu. Yn cyntaf, mae rhaid i chi adolygu y themau, bob themau sy'n gallu fod ar arholiad, sef bwyd a diod, gwyliau, ardal leol, teulu ac yn y blaen. So mae rhaid i chi dysgu geirfa penodol, wrth gwrs, ond hefyd, dych chi'n gorfod defnyddio barnau, los opiniones. Felly mae'n bwysig iawn i chi ymarfer rhoi barn am amrywiaeth o pethau, fel gwisg ysgol, bwyta'n iach, chwaraeon, yr amgylchedd, mynd ar wyliau, teithio, pethau fel yna. So meddwl am barnau o amrywiaeth o scenarios, a bydd hwnna'n syniad da. Enghraifft, me gusta mucho, a cofio adio am os ydych chi'n defnyddio'r lluosog. Wedyn me encantan, no me gusta mucho, no me gustan hefyd.
odio, pienso que, creo que, me parece que, en mi opinión, según yo, personalmente, se dice que, diría que, por un lado, por el otro lado, y después, ¿por qué? So, ¿por qué? Ya que gracias a, debido a, es yn e-sgol, son lluosog, divertido, genial, interesante, súper, importante, útil, fácil, difícil, aburrido, estúpido, peligroso, justo, ac yn y blaen. Obviously, fel ydych chi'n gwybod, mae llawer o ansoddeiriau ydych chi'n gallu dysgu. Cofiwch hefyd, i meddwl os ti'n siarad am rhywbeth masculino, feminino, unigol a lluosog, mae hwnna'n hollol bwysig. So enghraifft, os roedd ti'n siarad am rhywbeth yn y lluosog, divertidos, interesantes, importantes, útiles, ac yn y blaen. Okay? So meddwl am y diwedd yr ansoddair hefyd. Okay? Wedyn, yr ail peth ydych chi'n gallu defnyddio yw las frases útiles, brawddegau defnyddiol. Fel, es importante, dy hoff rhywbeth, so fel mi asignatura preferida o favorita es, os ti'n siarad am rhywbeth yn y lluosog, mis deportes preferidos o favoritos son, delfrydol, so ysgol delfrydol, athro delfrydol, dref delfrydol ac yn y blaen. So mi pueblo ideal sería, o mis profesores ideales serían, mi sueño sería, fy mraiddwyd byddai'n, mae'n just pethau sy'n gallu fod yn defnyddiol am amrywiaeth o thema. Lo más importante es, lo peor es, lo mejor es, ac yn y blaen mae llawer mwy. Debería, podría, me gustaría, se puede, trato de, hay que, no hay que, tengo que. A cofiwch i dysgu berfau wedyn sy'n mynd gyda nhw. So, debería trabajar más, podría hacer más deportes, me gustaría estudiar el francés, el español, en el futuro. So, just meddwl nawr am sut ydych chi'n gallu defnyddio nhw i creu brawddegau sydd yn defnyddiol am amrywiaeth o themau. Iawn? A wedyn, y trydydd un, los conjunciones, los conectivos, so cysyllteiriau. Enghraifft, por ejemplo, y también, además, pero, sin embargo, aún así, de hecho, a veces, siempre, de vez en cuando, todos los días, nunca, una vez por semana, a menudo, primero, luego, después de, gyda berfenw, antes de, gyda berfenw, hoy en día, durante, finalmente, ac yn y blaen. Ac unwaith eto, mae llawer mwy. Ond os, mae'n dibynnu faint mor hawdd yw i ddysgu nhw. Os mae'n rili anodd, wel, dewis rhai a dysgu nhw, ond os ydych chi wedi dysgu, enghraifft 10 yn barod, cyn yr arholiad, wel, bydd amser wedyn i dysgu mwy, a mwy o amrywiaeth ydych chi'n defnyddio, bydd well am yr arholiad. Okay? So nawr, rydyn ni'n mynd i edrych at cwestiynau, jyst i weld pa fath o pethau ydych chi'n gallu dweud yn yr arholiad. Okay, apologies, dwi wedi defnyddio'r un Ffrangeg, sorry. So, los pasatiempos i los opiniones. So, i ddechrau, ydych chi'n gorfod ysgrifennu am dy hobiau a barnau o hobiau. So, los pasatiempos i los opiniones. So, dwi'n mynd i rhoi chi cwbl o funed nawr i meddwl am syniadau. Beth ydych chi'n gallu dweud i ateb y cwestiwn yma? Os bosib, os ydych chi'n gwylio'r yn byw, rydych chi'n gallu nawr ysgrifennu syniadau yn y holi ac ateb. So mae fel
speech bubble, ydych chi'n gallu clicio ar hwnna ac ysgrifennu syniadau yna, a wedyn ar ôl y sesiwn, byddai'n gweld nhw. Okay. Hefyd, os dydych chi ddim yn gwylio yn fyw, rydych chi'n gallu pause nawr y recordiad a wedyn ysgrifennu rhywbeth i lawr a wedyn chwarae play ar y recordiad. So, beth dwi'n mynd i gwneud nawr yw dangos chi syniadau, ond dydy ddim yr unig ateb ydych chi'n gallu defnyddio. Mae llawer o enghreifftiau. Dwi'n just dangos chi enghreifftiau syniadau i helpu chi. Okay? So, los opiniones y los pasatiempos. So, dyna enghraifft. Los pasatiempos son muy importantes para mí. So, dwi wedi dechrau gyda brawddeg yn gyffredinol, fel general response. Yeah? Los pasatiempos son muy importantes para mí. Beth sy'n bwysig yma yw mae'n lluosog, los pasatiempos. So mae'n son, a wedyn importantes gyda S ar y diwedd. Okay? So los pasatiempos son muy importantes para mí. Todo el mundo necesita relajar. Todo el mundo necesita relajar. So mae pawb angen amlacio. A wedyn yna, dwi wedi defnyddio y trydydd person. So necesito, dwi angen, mae angen gen i, neu necesita os dwi'n siarad am rhywun arall. So todo el mundo necesita relajar. A wedyn mae'n mwy perthnasol i fi. So mi pasatiempo preferido o favorito es el netball, enghraifft, okay? Obviously, ydych chi'n gallu newid y hobi. A wedyn, dwi wedi defnyddio berf arall yn yr amser presennol. Juego a menudo porque soy miembro de un equipo al colegio. So, rwy'n chwarae yn aml oherwydd rwy'n member o'r tîm yr ysgol. Iawn? A wedyn, dwi wedi rhoi barn, so los opiniones, dwi wedi rhoi barn. Es divertido, so mae'n hwyl. Además, es muy bueno para la salud física y mental. So dwi wedi si mae'n hwyl, ond hefyd, mae'n dda am y iechyd. So dwi wedi rhoi amrywiaeth o barnau yma am hobiau. Okay? So wedyn, ydych chi'n gallu ticio i ddangos ti wedi ateb y bullet point cyntaf. Iawn? Wedyn, yr ail un yn gofyn am beth wnes ti y penwythnos diwethaf, el fin de semana pasado. Okay? So, yr ail pwynt bwled yn gofyn i ti defnyddio'r amser y gorffennol. Okay? So, either naw meddwl am syniadau ac ysgrifennu nhw yn yr holi ac ateb, neu pause y recordiad a meddwl am syniadau. Beth bydde ti'n ysgrifennu am yr ail pwynt bwled? So dwi'n mynd i dangos chi nawr enghraifft, okay? El sábado pasado fui al pueblo con mi madre para ir de compras. Compré un pantalón nuevo. El domingo leí un libro por la mañana y después de eso vi una película en la sala. Fue gracioso. Okay, so dwi wedi dechrau gan dweud pryd, so el sábado pasado. A wedyn defnyddiais i fui, so fui al pueblo. Con mi madre, so ydych chi'n gallu adio mwy o wybodaeth, mwy o manylion, fel ble, pryd, gyda pwy, pam, sut oedd e, ac yn y blaen. Okay, so dwi wedi defnyddio con mi madre gyda fy mam, para ir de compras, mwyn siopa. So dwi wedi defnyddio berfenw yma, just ir. Iawn?
Compre un pantalon nuevo. So, unwaith eto nawr dwi wedi defnyddio berf arall, comprar, prynu, yn yr amser gorffennol, I ddangos fod dwi'n gallu defnyddio fe gyda amrywiaeth o berfau. So, compre un pantalon nuevo. El domingo, so dydd Sul, lei un libro. So, unwaith eto dwi wedi defnyddio berf arall, leer, yn yr amser gorffennol. Lei un libro por la mañana, so pryd nawr y tro yma, yn y bore. I después de eso, so defnyddio cysyllteiriau amser. So ar ôl hynny, vi una película en la sala. So ble nawr, dwi wedi dweud yn yr ystafell fyw. A wedyn, barn eto, fue gracioso. Roedd e'n ddoniol, y ffilm. Roedd y ffilm yn ddoniol. Iawn? Okay, a wedyn dwi'n gallu ticio'r ail pwynt bwled. A wedyn y trydydd un, yn gofyn am beth ti'n mynd I wneud, que vas a hacer la semana próxima, la semana que viene, so yr wythnos nesaf. So beth bydde ti'n gwneud yr wythnos nesaf. So tro yma nawr, meddwl am brawddegau ydych chi'n gallu defnyddio yn amser y dyfodol. Okay? So pause y recordiad a meddwl am syniadau. Okay, so dyna enghraifft. El fin de semana próximo voy a celebrar el cumpleaños de mi hermano. So, penwythnos nesaf, boi a rwy'n mynd I. A'n boi a yn dilyn gan berf enw, enghraifft, celebrar. Chi'n gallu defnyddio unrhyw beth, jugar, escuchar, leer, hacer, ac yn y blaen, okay? So dwedais I, voy a celebrar el cumpleaños de mi hermano. So dwi'n mynd I dathlu penblwydd fy mrawd. A cofiwch bod mae'n tebyg i'r Gymraeg, maen nhw'n dweud y penblwydd o fy mrawd, okay? My brother's birthday yn Saesneg. Wedyn, berf, so a tro yma dwi wedi defnyddio i'r unwaith eto, ond yn yr amser y dyfodol, iawn? So iremos, a wedi, yn lle defnyddio fi, tro yma dwi wedi defnyddio ni. So bydden ni'n mynd al restaurante italiano, so pa fath o tibwyty. En el centro, so ble, yn y dre. I comere, byddai'n bwyta. So dwi wedi defnyddio comer yn amser y dyfodol. Una pizza grande. Iawn? Wedyn, tambien. Espero hacer deportes. So tro yma, dwi wedi defnyddio rwy'n gobeithio, espero, gyda berf enw, hacer gwneud. So rwy'n gobeithio gwneud, espero hacer deportes, chwaraeon, porque es bueno para la salud. So mae'n dda am y iechyd. Iawn? So dyna enghraifft o'r cwestiwn 3 yn yr rhain sylfaenol, am y cwestiwn 100 gair. Dwi'n mynd I gwneud yr un peth nawr, o wedyn dwi'n ticio y trydydd bullet point. Roedd hwnna yn 113 gair, so mae hwnna'n just mwy na beth sy'n angen, ond mae hwnna'n yn dda. Okay? Mae'n iawn I mynd cwbl o geirfa mwy, mwy na ti angen. Okay? Mae hwnna'n okay. Obviously, does dim angen gwneud 150 gair neu rhywbeth fel na, ond just 10 gair mwy yn ffain, okay? So dwi'n mynd I gwneud yr un peth nawr, gyda'r un cwestiwn, ond nawr mae'n cwestiwn 1 yn yr haen uwch, okay? Ond fel ydych chi'n gallu gweld, mae'n yn union yr un peth, mae'n yr un cwestiwn. Mae'n ddrwg dy fi, mae'n ddrwg dy fi. Dwi'n really sorry, dwi wedi defnyddio yr un Ffrangeg eto. Ond beth dwi'n mynd I gwneud yw dwi'n mynd I lanlwytho'r pwynt pŵer cywir gyda'r cwestiynau Sbaeneg heno, so byddech chi'n gweld gyda'r cwestiynau Sbaeneg, okay?
Apologies am hwnna, sorry. Right, so mae'n yr un peth nawr, cwestiwn 1 yn yr rhain uwch. So unwaith eto, dwi'n moyn I chi meddwl am pethau arall ydych chi'n gallu dweud, gallu ysgrifennu. So mae gennych chi amrywiaeth o syniadau, okay? So unwaith eto, los pasatiempos I los opiniones o'r pasatiempos, okay? So here we go. Y tro yma dwi wedi dechrau gyda tengo muchos pasatiempos. Mae gen I llawer o hobiau. Tengo muchos pasatiempos. Por ejemplo, enghraifft, me gusta leer durante mi tiempo libre. So, dwi'n hoffi darllen yn fy amser rhydd. Iawn? So, mae hwnna yw ffordd arall I ddechrau. A wedyn, los opiniones, so, ¿por qué es muy relajante e interesante en mi opinión? Iawn, so defnyddio amrywiaeth o geirfa, amrywiaeth o brawddegau yn Sbaeneg. Sin embargo, no me gustan mucho los deportes porque no soy deportista. Okay, so y tro yma dwi wedi dweud rhywbeth dwi ddim yn hoffi gwneud. Okay, so beth bynnag dwi ddim yn hoffi llawer chwaraeon oherwydd dydw I ddim yn sporty, dwi ddim yn mwynhau gwneud chwaraeon. Okay? So unwaith eto, dwi'n ticio'r un cyntaf I ddweud bod dwi wedi ysgrifennu rhywbeth amdano fe. Iawn? So unwaith eto, nawn ni'n edrych at yr amser y gorffennol. So, ¿qué hiciste el fin de semana pasado? Okay, so let's have a go. El fin de semana pasada fui al cine con mis amigos. Fue realmente divertido. So, el fin de semana pasada, el fin de semana pasado, so penwythnos diwethaf, fui al cine con mis amigos. So, tro yma dwi wedi defnyddio fui unwaith eto, ond y tro yma al cine. So, es i'r cinema con mis amigos, gyda fy ffrindiau. So, cofiwch nawr I ddweud ble, pryd, pwy, sut oedd ac yn y blaen. Fue realmente divertido. So, unwaith eto dwi wedi rhoi barn. También, nade en la piscina. So, dwi wedi defnyddio tro yma nadar yn amser y gorffennol. So, nade, nofiais I. En la piscina, so dyna ble. En el centro, so mwy o gwybodaeth, mwy o fanylion. Con mi padre, gyda fy nhad y tro yma, domingo por la mañana, so bore dydd Sul. ¿Por qué es importante hacer deportes? So tro yma, dwi wedi rhoi barn, ond am pam mae'n gwneud chwaraeon yn bwysig. Mae'n bwysig I wneud chwaraeon, I además es divertido. I ychwanegol mae'n hwylus. Okay, so unwaith eto, dwi'n ticio'r pwynt bwled. A wedyn y trydydd un, unwaith eto, ni moyn naw ysgrifennu yn amser y dyfodol. So, ¿qué vas a hacer el fin de semana próximo? So, penwythnos nesaf. Enghraifft. El fin de semana que viene, o próximo, voy a, rwy'n mynd I, ver la televisión, gwylio'r teledu con mi familia. Voy a escuchar música. Voy a ir de compras. Voy a ir en bici. Voy a hacer mis deberes. Unrhyw beth. So, gyda berfenw, ver, hacer, escuchar, etc. Con mi familia. Claro que haré mis deberes. Wrth gwrs byddai'n gwneud fy ngwaith cartref. So, haré yn yr amser y dyfodol. Byddai'n gwneud mis deberes. I me gustaría, hoffwn I. So, dych chi'n gallu defnyddio amrywiaeth o pethau I siarad yn amser y gorffen, amser y dyfodol. So, me gustaría ir de compras para comprar un vestido para mi cumpleaños. I brynu ffroc am fy mhenblwydd. So, dyna fe, dyna'r ail tro naw.
ac mae un yma yw 104 gair. 104 palabras, okay? So mae hwnna yw enghraifft arall am sut ydych chi'n gallu ateb y cwestiwn 100 gair. Okay? So dwi'n cael 2 mwy nawr o enghraifft. So y tro yma, mae'n cwestiwn 3 yn haen sylfaenol. So y tro yma, ydych chi'n ysgrifennu am yr ysgol, am beth ti'n astudio yn yr ysgol. Okay? So, y bullet point cyntaf yw las asignaturas, so pynciau ysgol, los deberes, y gweith catref, i los opiniones, unwaith eto. Okay? So, dwi'n moyn gadael ti 1 funed nawr i meddwl am beth ti'n gallu dweud, beth gallai ti'n dweud am pynciau ysgol, gweith catref ac barnau. Okay? So, meddwl am 1 funed. Neu pause y recordiad os ydych chi eisiau. A wedyn byddai'n dangos ti enghraifft eto. Okay. So, dyna enghraifft, dyna syniadau am beth ydych chi'n gallu dweud am las asignaturas, los deberes y los opiniones. Las opiniones. Voy al colegio brodir. So, ydych chi'n gallu ysgrifennu yr ysgol yna. So, rwy'n mynd i'r ysgol gyda enw ysgol. Neu asisto, I attend os ydych chi'n moyn yn lle boia. Okay? So, asisto al colegio brodir. A wedyn, defnyddiais i estudio varias asignaturas, tal como el español, las ciencias y inglés. So, rwy'n astudio amrywiaeth o pynciau, sef Sbaeneg, Wyddoniaeth a Saesneg. Nawr, unwaith eto, mae unrhyw o beth ydych chi'n gallu dweud hwnna am y pynciau, ond dyna jyst enghraifft am sut i cyflwyno fe. Iawn? A wedyn, defnyddiais i tengo muchos deberes, so dwi'n siarad nawr am gweith catref, tengo muchos deberes, so mae gen i llawer o gweith catref, pero no me gusta hacer los deberes. Dwi ddim yn hoffi gwneud gweith catref, so dwi wedi rhoi barn yma. En mi opinion es una pérdida de tiempo. So yn fy marn i, mae'n gwastraff amser. Dych chi'n gallu dweud es aburrido, mae'n ddiflas, es importante, es interesante, es útil. So dych chi'n gallu defnyddio amrywiaeth o pethau am ather los deberes gwneud gweith catref. Ydy gwneud gweith catref yn bwysig, ydy yn defnyddiol, ydy yn diddorol, neu ydy yn gwastraff o amser. Okay, mae lan i chi. So wedyn, byddai'n ticio'r yr un cyntaf i ddweud, i dangos fod dwi wedi ymateb i'r pwynt bwled yna. Wedyn yr ail un. So mae gweithgareddau gwnes ti yn yr ysgol yr wythnos diwethaf. So naw, mae nhw moyn i ti ysgrifennu unwaith eto yn amser y gorffennol. Okay? So, ¿qué hiciste en el colegio la semana pasada? Okay, so meddwl am syniadau. Okay, iawn. So, dyna enghraifft. La semana pasada estudié el galés. Fue fácil y muy interesante. So, astudiais i Cymraeg a roedd yn hawdd a diddorol iawn. Okay, so, cofiwch na, mae rhaid i chi trio rhoi barn am amrywiaeth o pethau. Okay? So, fue roedd yn hawdd ac yn diddorol iawn. También soy miembro de un equipo de rugby
Así que jugamos un partido el lunes después del colegio, ganamos. Iawn? So, también hefyd, rwy'n aelod o tîm rygbi. So, soy miembro de un equipo de rugby. Así que, felly, jugamos un partido el lunes. So, chwaraeon ni game rugby di llun después del colegio, ar ôl yr ysgol. A wedyn adiais I ar y diwedd ganamos, so enillon ni. Okay, so unwaith eto dwi wedi defnyddio jugar, ond gyda ni yn lle chwege, iawn, chwege. So unwaith eto dwi'n mynd I ticio ar ail pwynt bwled. A wedyn y trydydd un yw beth ti'n mynd I gwneud fel astudiaethau a gwaith ar ôl mis Medi. So ar ôl gadael yr ysgol, beth wyt ti'n mynd I wneud? So amser y dyfodol nawr, okay? So en septiembre, ¿qué vas a hacer? So unwaith eto, pause y recordiad, na I meddwl am syniadau. Okay. A dyna fe. En septiembre voy a ir al instituto para estudiar la geografía, el francés y los matemáticas. So mis Medi en septiembre, so dwi wedi defnyddio pwynt bwled I helpu fi gyda hwnna. Voy a ir al instituto, so rwy'n mynd I fynd i'r coleg, para estudiar, mwyn astudio. So tro yma nawr dwi wedi defnyddio y berfenw. La geografía, el francés y las matemáticas. So unrhyw pynciau dim ots. Ja que, oherwydd, son mis asignaturas favoritas. Mae nhw'n fy hoff pynciau I. Okay. A wedyn, después de eso, ar ôl hynny, espero ir a la universidad. So espero, rwy'n gobeithio, i'r mynd. So unwaith eto mae'n bwysig I defnyddio'r berfenw infinitive ar ôl espero. Espero ir a la universidad y finalmente, quizás me gustaría ser cantador. So quizás, efallai, hoffwn I fod yn accountant, okay? So unwaith eto, nawr dwi'n gallu ticio trydydd pwynt bwled a dyna enghraifft o'r cwestiwn yma. Faint o geirfa dwi wedi defnyddio, faint o air, mae 102 y tro yma. So mae hwnna'n llai ond mwy na 100, so mae hwnna yn ffain, okay? Ac unwaith eto nawr, dwi'n mynd I dangos chi un arall, yr un olaf nawr. So mae'n yr un cwestiwn, ond gyda atebion wahanol, okay? So unwaith eto, ydych chi'n gallu pause bob tro, okay? So asignaturas, los deberes y los opiniones. Mi asignatura preferida o favorita es la historia, porque es realmente interesante. So, barn. Sin embargo, beth bynnag, hynny, fodd bynnag, no me gusta mucho la biología. Dydw I ddim yn hoffi bioleg, yn fawr iawn, ya que lo encuentro difícil. Rwy'n ffeindio'n fe'n anodd. A dwi wedi adio jyst gair ychwanegol, desafortunadamente, yn anffodus, desafortunadamente. So mae hwnna'n jyst rhywbeth wahanol I ddangos yr arolwr, the examiner, bod ti'n gwybod amrywiaeth o eirfa. A wedyn ysgrifennais I, tenemos demasiado deberes, so dwi wedi siarad am gweith cartref nawr. Tenemos, so yn lle y tro diwethaf dwedais I tengo muchos deberes, ond tro yma tenemos, mae gennym ni. Demasiado gormod o waith cartref. Especialmente, yn enwedig, en ciencias.
yn gwyddoniaeth. Pero, sé que es necesario. So dyna barn wedyn. Sé que rwy'n gwybod bod mae'n angherddol necessary. So mae hwnna yn rhywbeth wahanol i ddweud. Na ydych chi'n gallu dweud, pero es aburrido, pero es estúpido, ac yn y blaen. So wedyn ticio. Ar ail un, so gweithgareddau gwnes ti yn yr ysgol yr wythnos diwethaf. So que hiciste en el colegio la semana pasada. La semana pasada hice mucho. Gwnes I llawer, hice mucho. Por ejemplo, hice sumas en matemáticas. So gwnes I sums yn mathemateg. Hable español, so siaradais I Sbaeneg. So dwi'n trio defnyddio amrywiaeth o berfau nawr. Hice, hable, español en la clase de español. Y leí un cuento en inglés. So darllenais I stori yn Saesneg. Fue fácil, roedd yn hawdd, I muy emocionante en mi opinion, a gyffroes iawn yn fy marn I. So just amrywiaeth o ansoddeiriau. Además, yn ychwanegol, comí sandwiches I bebí una limonada. So bwytais I brechdanau a yfais I lemonade. Okay, so mae hwnna'n just pethau wahanol. Comí bebe, just I ddangos bod, bod dwi'n gallu defnyddio amrywiaeth o berfau. Yn cofiwch nawr, os ti'n gwneud camgymeriadau bach ar ddamwain, dych chi dal yn gallu cael top marks. Iawn? A wedyn ticio, ac yr un olaf, y dyfodol, so beth ti'n mynd I wneud ar ôl gadael yr ysgol. Después de irme del colegio, pienso que me quedaré aquí en el colegio para continuar mis estudios, pero no he decidido todavía qué asignaturas me gustaría elegir. Quizás el español. So, ar ôl gadael yr ysgol, rwy'n meddwl byddai'n aros yma yn yr ysgol I parhau fy astudiaethau, ond dwi ddim wedi penderfynu eto pa pynciau hoffwn I dewis. Efallai Sbaeneg. Okay? A wedyn dwi'n gallu ticio y trydydd un. A mae hwnna yw 104 gair unwaith eto. Okay? So gobeithio na mae hwnna'n helpu chi gyda syniadau. Doedd ddim yn perffaith o gwbl, mae'n ddrwg 'da fi, ond gobeithio mae wedi rhoi syniadau I chi am pa fath o bethau ydych chi'n gallu defnyddio I ateb y cwestiwn 100 gair. So, para resumir, hay que, so I grynhoi mae rhaid I chi aprender los nombres, los verbos, los adjetivos, los opiniones, etc. para cada tema. So mae rhaid I chi dysgu enwau, berfau, ansoddeiriau, barnau am pob thema. Revisar los tiempos, so adolygu amserau, pasado, gorffennol, presente, presennol, futuro, dyfodol, condicional a modol ac yn y blaen. A wedyn y trydydd un, preparar unas frases útiles que se pueden reciclar. So paratoi brawddegau defnyddiol, ydych chi'n gallu ail-defnyddio mewn themau wahanol, fel es importante, o lo mejor es. So pethau fel na sy'n defnyddiol. Por ejemplo, es importante, debería, para hay que, después de hacer mis exámenes ac yn y blaen. Okay? A mae trefnyddion gwybodaeth ar y wefan Cybac, maen nhw'n rili defnyddiol. So dyna'r link, os ydych chi moyn clicio ar y link, mae knowledge organisers am bob thema yn Sbaeneg ar y link yna. A hefyd mae llawer o
pethau I adolygu ar-lein, ar YouTube, neu just chwilio ar Google. Mae llawer. Neu creu un ar dy ben dy hun. So dewis thema a wedyn paratoi help sheet I adolygu am rywbeth o pethau. So el objetivo, como tener éxito en la pregunta de 100 palabras en el examen de escritura. Gobeithio dwi wedi helpu chi gyda hwnna. So, os mae gennych chi cwestiwn, algunas preguntas, ysgrifennu nhw yn yr holi ac ateb, a byddai'n ateb nhw yn syth ar ôl y sesiwn yma. Okay, so, muchas gracias y adios.